Hi, good morning, sakantinan. Nambegipa pringna sakantikon rimchaksoa, piltai. Da·alde, chingade ita tarina am·enga. Block ita, cement-ko mijal mitam tarijok, bag-sarang taria. Indiba obostan on·tisa namangjajok. Walo achak kal·grikemina bi·atokjok. Na·simang gitalgipa mande ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Hai da·o na·simang niangbo video-ko. Bilaka rongade. Cement bag-sakode man·a ronga. Ia, ita tarienga chingade da·alde. Cement-ko. Ia ku·pako reti ulo namgenma? Ian taria matchotangjok ita. Ia. Ia, ba·an.